Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi ze duniyattún aziya 5-6 din fonto hoggwá hízara beca beci social media t óite, Facebook óite, TikTok óite beca beci tará fal dedde asé. Te hízara honnún hoilé, ziín húdun no morot fuain, no maiyafuain. Híndilla hoggwá hízara, rastar futpathor hízara ókkol, nazayes olat ókkol. Iín social media t óite, Facebook, YouTube, TikTok óite beca beci video banadde asé. Kiyólla hítara loiyaré sual zok goron mare hédun munaseb no de, nizor thaim manot borbad zagói de hísabe. Hítarar video mare, tarar hotá mare matibolla dur. Yían mare kobul no gorí kiyá, iín húdu rastar futpathor hízara ókkol. Te ítarar hízara kiyólla hoiyé? Yíanor ekkán sual asé. Hítara no maiyafuain, no morotfuain. Hítara maza hále de hétolla tarare hízara hoó giyé de. Kiyá zodi maiyafuain óito, maiya mani ekkán izzotor bútore, fordar bútore, Islamor cora coriyotor bútore, Islamor akaidar bútore ze maiyafua solibó, híbare maiyafua hoó no mare, híballa munaseb, híballa ekkán izzot. Ze maiyafua Islamor cora coriyotor bútore no tákibo, Islamor akaidar bútore no tákibo, Islamor izzot fordar bútore no tákibo, híbare maiyafua hoó no mare, híballa munaseb no, híballa bolke beizzoti ói zagói. Izzotolla to háni ói zagói, te hétolla hítarare rastar futpathor hízara hoó gorí. Híndilla hoggwá hízara ókkolor social media mare guzoratte hoó de añára uggwá hoó de Rohingyar committee manúic. Zodi natanza ókkol, zodi rastar futpathor hízara ókkol, Rohingyattú tuáñrar dóle committee yó honó zorurot no. Rohingyattú tuáñra loiyaré nizor hók luwa fore de héen no. Rohingyattú tuáñrar muúntu diyaré committee banaiyaré Rohingyattú azadi luwa fore de héen no. Hotá buzí faijjó né hízara ókkol? Tuáñra óile hoó de húdu rastar futpathor hízara ókkol, nazayes olat ókkol. Hotá buijjó né? Eçé tuáñra Rohingyar babote social media mare tuáñrattú honó hotá hoibó tuáñralla hók uddá no bone. Kiyá tuáñra hé durot foóñiccó goi de, rastar futpathot foóñiccó goi de. Ekkán mesal asé de, natto fuainne izzot sinile natto gorí no faittó, nasi no faittó. Magi maiyafuainne izzot sinile magiya gorí no faittó. Hítara izzot de, forda nai de, corom nai de, hétolla tará magiya gorí fare. Natto fuainne izzot no sine de, hétolla nattagiri gorí fare. Toi yíaiyó tuáñrattú honó izzot, corom, forda kessú nai de, tuáñra hoó de rastar futpathor hízara ókkol de, tuáñra yó rastar magi ókkolor dóil, rastar futpathor natto ókkolor dóil, zikká mone híkka tuáñra zam mari faro de. 5 tiañ dile rui dór, 10 tiañ dile hári dór, 15 tiañ dile guzoror. Tuáñrar loiyaré moto Rohingya koumottu hók luwa foribó né ki? Tuáñrar loiyaré moto Rohingya koumottu committee banaiyaré tuáñrare muúntu diyaré Rohingya koumottu azadi luwa foribó né ki? Honó hálotot, honó din yían jinis ói no fare. Hotá buzí faijjó né? Nafak manúic fakot honódin aái no fare. Munafek honódin muúmin loiyaré boni no fare. Munafek munafekot táa foribó, nafak nafakot táa foribó. Yían mani loiyó. Tuáñra óila de nafak gandha ókkol, munafekor dorja ókkol, Abu Jahillar hándan ókkol, Firuainnar hándan ókkol, noburittar hándan ókkol. Tuáñra honódin muúminor hándan mar muúmin tuáñra boni no faribá. Social media mar Rohingyar babote tuáñrattú matibar honó hók uddá no bone de. Fissá buttu fota basai. Kiyór babote? Fissá buttún fota basai de nekabor babote. Fissá be dolil di de, ó tor nanai uggwá hoó de fissá accíl, giyé, tor zeçá uggwá fissá accíl. Ó de añár nanai hoó de dhoóñr alem accíl. Añár maye hoó de moulovi. Hoó de añárar nana naniye hoó de Tor zeçáiye fissá hoódde honódin hoódde nekaor babote, hoódde matá hoór foradar babote honódin hoóide nosiyot goijjé de no fúni. Hé hísabe buzá zadde, hoódde cóñça hále zodi hoódde finiyar kuwacót dóile, di kuwacót dóile, ítarattú ubbác íba táke, zodi cóñça hále zodi no finiyare no diyare kuwacót dóile, híba dite hoódde tarálla hoódde mosiyot ói zagói, híba di no fare. Yíanor babote zodi dec inó mare, zaga inó mare, bola dori zur gorí ar zodi hókum goittó saile, hoódde manile mani, no mane dóile hókumotoré pecar dile hókumot aiyóre hoódde ar iyó gorí hoódde ekcon lo. Hoódde dec inot, hoódde duniyabi kanun motabe, lo motabe, inó mare hoódde zaga inot, hoódde nizor beçir hókumot solai no fare, nizor ziyórir hókumot solai no fare, nizor bou fuaindor hókumot solai no fare. Hé hoiyóre fissábe fotowa íba de félaiye, haré hízarare. Ehón yián amáre hoitó saidde, fissábe to fotowa de félaiye hízarare. Hízara honnúa, ziba Mengisir fissábor bazzi Mackor Anuaror zi ziba asé, ói hízara húwane hoódde ibare. Ibare fotowa de félaiye. Ehón yián amáre hoitó saidde, Somon sábore, toi dec inó mare, duniyabi kanun motabe, lo motabe, nizor beçire hókumot solai no faille, nizor ziyóre hókumot solai no faille, nizor fuainore bou fuaindore hókumot solai no fare dóile, toi dec inot kiyólla za foijje? Dec inot kiyólla za foijje? Ekkán sual aiddiya. Toi hítara zodi kanun motabe, lo motabe zodi lenna hunde, ór de lenna hunde, ór de ne sola foredde ne, uidda uidda hoile uidda sola foredde ne, hén nora, hén odde hoile, hítara kanun motabe, lo motabe zodi sola forer hoile, tuáñttu jinis yián amáre matibolla tuáñlla hók no mone, dolil no mone. Honnánot? Ruáingar komiti mare matibolla tuáñlla hók no mone. Hotá buzí faijjó né? Kiyá? Tuñí Ruáingar kanunor bútore nái de, Ruáingar lo bútore nái de, Ruáingar hókor bútore nái de, Ruáingar decór bútore, zobinor bútore nái de, hétolla tuáñttu Ruáingalla matibar hók no bone. Ze Kiristanor lo motabe, kanun motabe sola fore, uidda óile uidda, gúijja óile gúijja, lenda óile lenda sola fore, hítara héçe zaiyóre tuñí matogói, Ruáingar komiti mare, Ruáingar hók mare, tuáñttu matibolla honó dolil no bone, honó subut no bone. Kiyá tuáñr mukór zuban loiyaré ót failan de, tuáñlla honó subut no bone, hók no bone de, dolil no bone de. Tuñí Ruáingar komitittu baikot ói giyói, Ruáingar zobinottu baikot ói giyói, Ruáingar hókottu baikot ói giyói de. Tuáñttu ki dec nái de, ki zobin nái de, ki hók nái de, naki tuáñttu koum nái de? Tuáñttu Arkan decót zaiyóre, hítarar kanun motabe, lo motabe, lenda huda óiyaré, gúijja ói, uidda óiyaré, tuáñttu nas gan gorá foredde, sola foredde. Hére afsus, aró Ruáingar komiti mare aiyóre, Ruáingar somajot aiyóre, Ruáingar mojlisot aiyóre, tuñí social mediar hotá yián hoódde. Há? Aró tuñí uggwá Ruáingar saiddar activist lawyer hoiyaré tuñí nam doódde no ni? Há? Hé hísabe buzá zadde, tuáñttu Ruáingar hók mare matibolla, Ruáingar zobinolla matibolla, Ruáingar decólla matibolla, Ruáingarlla matibolla, honó ekkán tuáñlla subut de dolil hók no bone de. Buijjó né ziya? Kiyá tuñí Kiristanor lo motabe, Kiristanor kanun motabe tuáñttu sola foredde. Ze zaga mare tuñí beçire hókumot gorí no faror, ziyóre hókumot gorí no faror, tuáñr bou fuaindore hókumot solai no faror. Tarár kanun mana forer, tarár lo motabe mana forer, sola forer. Tuáñttu ki dec nái de, tuáñttu ki zobin nái de, tuáñttu ki hók nái de, tuáñttu ki koum nái de? Te hé hísabe tarár lo motabe, kanun motabe sola forer óile, hé hísabe tuáñttu decó nái, zobinó nái, hóko nái, koumó nái. Tuáñr decó héçe, koumó héçe, zobinó héçe, hóko héçe. Tarár kanun motabe, tarár lo motabe Kiristanor, tuñí héçe sologói, Ruáingar komiti mare, Ruáingar somaje mare, Ruáingar zobinot, Ruáingar decót, Ruáingar bútore matibolla tuáñlla honó hók dolil subut no bone. Hísabe tuñí buzí faiba acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.